Хьуна вай дай зукр деш хилла ала ца лаьа цунна, хьо? А? Вай дай иштта зукр деш иштта хилла ала хаза дац гайтар? Дела. Хьовзуш дӀагайта, тӀебаха зукр дерниг. Ас дек ваккха. Сан никтин хьавен. ХӀай, эс и бах вахай. Иштта зукр деш хилла совш аьлла хьуна хӀун ду ваьккхача? Мухьаммад, муха вала? диканца бекхам бу. Ризван, ахьа мел ло. Билал. Вожа, цхьа цӀераш хуучуьнга Лом-Ӏела хьакхайкхий, Хьамзат хьакхайкхий, цӀераш хуучуьнга балийта хьайса. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Дела шен дуьхьа, Делан сий долчу элчан дуьхьа, вешан устаз Мубарик-Хьаьжин дуьхьа, овлияийн дуьхьа. ЦӀахь нетдихкина Ада-Вайчхьана, новкъахь кхуза схьавогӀуш яьккхинчо яьккхинчу Делан еза цӀарах хила болу мел. Кхузий схьакхаьччахьана кхузахь дина долчу, хӀара Ӏалаллахь, Ӏулилахь бохуш дина чекх зуькарронах хила болу мел. Ког-куьг тохарехь тӀерадаьллачу хьацарх, багаръяьллачу Ӏанарх, вовшийн бӀаьрахьовсийна даккхийдерехь, и Делан, пайхамаран, устаз, овлияаш хьахорах дагаварах хила болу мел ял. Иза веза хила волчу Дала лойла вайна. Дала ваьшна белла хила болуш болу мел хьалха Дала бакъонца халкъ тӀе дин кхайкхадан элча вина ваийта волчу иза Мухьаммад пайхамарна белла. Цунах хӀоттавелла волчу вешан устазана Мубарик-Хьаьжина белла. Делан элчан дукха беза цуьнан доьзалш, асхьабашна. Делан элчанера устаз Хьаьжера вахьа бохуш, Делан меттарчу овлияъ шайхаш, устазаш, устаз дена Кишин, нанна Хедин, йижарна, важарна, устаз доьзалш, устаз цӀенна беллих вай цунна. Делан элчанан устаз Мубарик-Хьаьжин карахула хӀара дуьне дича вайх къаьстина, эхарт хӀусаме дӀаяханчу вешан йишина, Айзан сина дегӀана совгӀат дина Делан дуьхьа къа долчунна хьалха яккха цу Айзан беллих вай. Руманна беллих вай. Ӏумар-Хьаьжина беллих. ГатӀина белли вай. Делахь Билал варас волуш, кхеран сагӀин доӀий сатуьйсуш, кхана бала кхача луу долчу метте, массанхьа беллих вай. Делахь цара эхарт мухха лахъяккха дуьхьа, царна тӀера сагӀа бина. Вай массеран дайшна, наношна, важарна, йижарна, доьзалшна, вешан сагӀин доӀий сатуьйсуш, вешан эхартахь болчу эхарт охьалушна а беллих вай. Делахь Дала мукъалахь вайга салам-маршалла шаьш дӀабохуш, вай шайга салам-маршаллаш дӀа а бохуш, вайх къесташ, Далла дуьхьал дӀаоьхуш болуш дӀабаханчу вешан муъмин важарна, муъмин йижарна, бусулба важарна, бусулба йижарна, Дела шен дуьхьа, къаьсттина атамийн малхона а луш, Делахь цига беллих вай. Делахь Дала мукъалахь, хӀокху ДегӀастане шаьш гӀийла сатуьйсуш, шайн тӀаьхьара мел кхайкхо варас дӀахадда, Сибирь мехкахь вай гӀийла бисина болчу бусулба важарна, бусулба йижарна, муъмин важарна, муъмин йижарна Делан дуьхьа цига беллих вай. Делахь Дала мукъалахь, хӀара Делан, пайхамар хьахорехь безам болуш, кху гондӀа вайга ладоьгӀуш лаьттачу дайшна, наношна, важарна, йижарна, царна бала кхача луу долчу беллих вай. Малхбале конера, малхбузе коре кхаччалц, Дела эла вуйла хууш, Делан дин цӀийн карабоцуш, Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш, устаз, овлияаш къобалбеш, Далла дуьхьал бахана болуш Делан дикачу лешна а беллих. Я Раббана, я АллахӀ, тхан еш дара меттахӀоттаделахь, меттахь аьлла дара кхочуш къобалдай. И мел тхоьгара буй хоуьйтуш хаза совгӀат бай цаьрга кхачабелахь. Амин. Цаьргара дикий, беркат, марза, пайда, шовкъ тхоьга кхачаелахь. Амин. Я Раббана, я АллахӀ, хьалха дӀабаьхкинчу царна гечделахь. Амин. Хьакъан бакъдолуш царна тӀедагӀаза ца довлуш, тхуна а гечделахь. Мухьаммад умматан къилбан охьалун гечдай къинтӀера а валалахь. Бала безачийн бала, кхачо безачийн кхачаба, иза Делан элчанан вешан устаз Хьаьжин лаам бина, цига и мел дӀа а беллих вай. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين. Амин, вай дин. Амин, я АллахӀ, амин. Амин. Амин, я АллахӀ. Фатихьа. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. واهدنا يا ربنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. إنا لله وإنا إليه راجعون. الحكم لله العلي الكبير. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. Абу Бакр. Салам маршалла. Ассаламу алейкум, салам маршалла. Ассаламу алейкум, салам маршалла. Ассаламу алейкум, салам маршалла. Ва алайна ва алайкум салам. Ассаламу алейкум, салам маршалла. Ассаламу алейкум, салам маршалла. Салам маршалла. Ассаламу алейкум, салам маршалла. Хьо миччанхьа ма гина. Хьо адам цалах ма гар. Шен дикка ла эсса йо. Дала декъала вайла. Дала гечдойла. Дала декъала вайла. Я валлахӀи, хьалха меттехь белхан куьйга дера дӀа ца ухуьйтуш. Шун дийр дезарг да ваша, шу Ӏалашдан. ХӀо балха. Аса бахьа, мессина ху, дийр, дийр, элча. Иза тӀейогӀу зерат буьйса. Да, Махьмед, де виши са тохчу. Вишина боршо. яхна. Кхин вайна гучудаьлла, кхайкхардаьлла. Деа. Воьдучунна ваха пурба ду шуна. ВогӀучунна ваха пурба ду шуна. Воьдучунна мовсар накъост ву шуна. Юха вай кхайкхар гучудаьлчахьана тӀаккха вай хаам бийр бу. Массарна и Делан пайхамарна устаз реза хила. Баккхийнаш оцу чу дӀагӀур бу. Кегийнаш иштта чу дӀагӀур бу. Иза аьтто а ву.